بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello my dear students, welcome to a new lesson. Today we are going to have lesson 2 in unit 2. Open your students book on page 22. Today we are going to have some grammatical rules related to some parts. The first part is related to if clause. We have studied before the conditional if, and we knew that the conditional statement is composed of three parts: if plus if clause and the main clause. بيتكون اسلوب الشرط من if اللي هي اداة الشرط بمعنى اذا او لو، و if clause جملة الشرط نفسها اللي هي مرتبطة ب if، ثم جواب الشرط او الجملة الرئيسية. Today specifically we are going to talk about the second case of conditional if. النهارده بنتكلم تحديدا عن الحالة الثانية في if. And it expresses imaginary situations. When you talk about imaginary or hypothetical situation in the present, use the simple past in the if clause. What is often used in the main clause. بنستخدم الجملة الأولى جملة الشرط المرتبطة ب if في زمن الماضي البسيط اللي هو الباست اوف ذا فيرب التصريف الثاني للفعل، وبنحصل عليه بإضافة دي أو اي دي أو اي دي للفعل المنتظم، والفعل الغير منتظم ليه تصريف معين ويحفظ كما هو. اوكي. الجملة الثانية اللي هي جواب الشرط بتتكون من would والمصدر بمعنى كان سوف. على سبيل المثال if I found $1,000,000، لو أنني وجدت أو عثرت على $1,000,000 I would keep it، كنت سأحتفظ بها. هنا لو وجد كان سوف يحتفظ بها، يبقى هو ما وجد وما احتفظ بشيء، يبقى ده imaginary. اوكي. Now let's transfer into the next part. You can use might or could instead of would when you want to express possibility. بنستخدم might بمعنى كان من الممكن، او could كان قد يستطيع في الماضي للتعبير عن الإمكانية بدلا من would في جملة الجواب الشرط. مثال if I had extra money، لو أنني معي مال أكثر I might take a vacation to Hawaii، كنت سأحصل على عطلة أو أجازة في هواي. طبعا هنا معناها أنه فعلا كان في نيته وجاد وصادق في أن يفعل ذلك لولا المال، يبقى هنا إمكانية كبيرة. But notice the next example، لكن لاحظ المثال التالي بيقول لي ممكن نستخدم could في جملة if نفسها، بدل ما أقول if I traveled أقول if I could travel anywhere، لو أنني تمكنت من السفر إلى أي مكان I'd go to Tahiti، يبقى هنا استخدم could بدلا من التصريف الثاني أو الماضي البسيط. So we have three forms، عندنا ثلاث صيغ. الصيغة الأولى if وماضي بسيط وwould. الصيغة الثانية if وماضي بسيط وmight أو could بدلا من would في حالة الإمكانية. الصيغة الثالثة if وجملة الشرط could بدلا من الماضي البسيط، وفي هذه الحالة جملة جواب الشرط ستظل كما هي would. أوكي. يقول لي هنا would ممكن تختصر إلى apostrophe D. أوكي. Now let's transfer into the next part in our lesson today, which expressing wishes، التعبير عن الأمنيات. We have studied in the first semester two meanings for wishes. تحدثنا في الفصل الدراسي الأول عن الأمنيات، وقلنا أن هناك أمنية تعبر عن أن الشخص كان يتمنى لو تحقق شيء وهذا الشيء لم يتحقق، بمعنى أنه يندم ولن يعود الشيء. وهناك أمل في شيء قد يحدث وما زال الأمل قائما. إذا كنت تتحدث عن شيء تندم على عدم تحققه أو تندم على قيامك به فبنستخدم وش. أما عندما كنا نتحدث عن أمل قائم وسيتحقق في المستقبل واحتمال كبير فكنا نستخدم hope، يأمل. تمام. But today we are going to talk about just wish. بنتكلم النهاردة عن wish فقط. بيقول لي in the present، لو انت بتتكلم عن أمنية كنت تتمنى أن تحدث في المضارع فبتستخدم الماضي. I wish I had more time، كنت أتمنى لو لدي وقت أكثر. في هذه الحالة هو يتحدث عن الآن، بمعنى
I don't have much time. ليس لدي وقت كثير. ولكن جاء بصيغة الماضي للتعبير عن استحالة تحقق الشيء. I have to study today. أنا يجب علي أن أنا أدرس اليوم. I wish I didn't have to study today. كنت أتمنى لو لم يكن هناك ضرورة للدراسة اليوم. I am not rich. أنا لست غنيا. I wish I was or I were rich. I can't go to the mall. لا أستطيع. وهنا كانت مضارع ولا يستطيع في الوقت الحالي، ولكن عندما عبر عن الندم أو أمنيته في لو تحقق هذا الأمر، وهو لا ولن يتحقق أساسا، فبيقول I wish I could go to the mall. استخدم could. نلاحظ صيغ الماضي فيها had ماضي بسيط أو تصريف ثاني، فيها didn't ماضي بسيط منفي، فيها was أو were verb to be في الماضي، فيها could اللي هي الماضي من كان. كل ده صيغ ماضي. يبقى إذن طالما بتكلم عن أمنية كنت أتمنى أن تحدث الآن، فأنا بستخدم أي صيغة تدل على الماضي. أما لما أكون بتكلم عن أمنية واحتمال ضعيف أيضا أن تحدث ولكنها في المستقبل، قد يتوقع الشخص حدوث شيء في المستقبل، وقد يتمنى حدوثه ولكنه يعلم أن الشيء لن يحدث، فهذه الحالة هي التي معنا اليوم. In the future بيقول I wish he would lend me his car. أتمنى لو أنه يقرضني سيارته. معنى الكلام he will not، هو سوف لا، or he won't، سوف لن يسلفني أو يقرضني أو يسلفني سيارته في المستقبل. يبقى إذن برضو بيتكلم عن أمنية لن تتحقق، ولكن في هذه المرة فيما يخص المستقبل. أوكي. note ملاحظة was usually used in formal spoken English with I. هنا لما نيجي نستخدم مع I الصيغة الغير رسمية في الحديث نستخدم معها was، ممكن نقول were، وزي ما احنا عارفين ان I wish ممكن يستخدم مع الضمير was أو were إذا كان مفرد، ومع الجمع were. كذلك الأمر في الحالة الثانية لإف للتعبير عن الندم أو عدم إمكانية عودة الشيء. Now we are going to read the examples and revise them carefully. Next, the practices related to these grammar rules فيما يخص تلك القواعد التي درسناها if و wish. بنحل الأسئلة الموجودة في صفحة 22. Practice A match the sentences parts. صل أجزاء الجمل لكي تكملها التكملة الصحيحة. You are going to read these sentences on your own and to answer them to complete them. The first one, for example, if I were a very rich person. Here, there are more than possible answer, but you can choose the right answer according to the grammar and the meaning as well. تختار الإجابة طبقا للقاعدة وكذلك الأمر المعنى اللي بيتفق معاها. على سبيل المثال the first one, if I were a very rich person. لو أنني كنت شخص غني جدا. Yes, I wouldn't have to work. لم أكن سأضطر للذهاب إلى العمل. And so on. You are going to read the parts of the sentences and to match them and finally to revise them on your own. Okay? Practice B, to work with partner to compose questions and answers on your own ideas related to if clause. Practice C on page 23. Discuss the following situations in group. What will you do? ماذا كنت ستفعل لو حدث هذا الموقف؟ Number 1, someone took your shopping cart by mistake in the supermarket. شخص ما أخذ عربة التسوق الخاصة بك في السوبر ماركت. What will you do? ماذا كنت ستفعل؟ What will you say, for example? ماذا كنت ستقول? And so on. It's a possible example or sample answer, and you can add a different answer according to your own opinion. For example, if someone took my shopping cart by mistake, I just say, sorry, that's my cart. Or you can answer on your own. Number 2, you're in a hotel and you see famous writer. What do you do? What do you do? Or what would you say to him? For example, someone may think positively, another one may think negatively. It's according to you, up to you.
For example, okay, if I were in a hotel and I saw a famous writer at a nearby table, I wouldn't bother the celebrity and ask for an autograph. لم أكن لأزعجه. Now you are going to read the rest and to compose answers according to your own opinion. Now let's transfer into the next exercise, which on the same page 23, problem solving. Working groups. Pretend your city has the following problems and you are the government official in charge of solving them. What will you do? تخيل لو أن بعض المشاكل تقع في مدينتك وأنت المسؤول الرسمي من قبل الحكومة المخول بحل هذه المشكلات. What are you going to say to express your ideas to solve these problems using if clause؟ كيف ستحل هذه المشاكل وتعبر عن رأيك في حلها وتوجهك باستخدام قاعدة if. For example, the first problem is poor public transportation. إذا كانت مدينتك بها بعض مشاكل المواصلات. If I were mayor، لو هنا بقى استخدمنا I were اللي قلت لكم عليها، اللي هي ممكن تستخدم في الحالة الثانية لقاعدة if. If I were a mayor، لو كنت أنا العمدة أو حاكم البلد، I would build a rail system to connect various parts of the city. كنت سأبني نظام سكة حديد ليربط أجزاء المدينة. Next problems such as، وهناك مشاكل أخرى مثل no recycling facilities، عدم وجود خدمات لإعادة التدوير. old schools، مدارس قديمة. crime، الجريمة. traffic، الزحام المروري. pollution، التلوث. poor health services، الخدمات الصحية الرديئة. poor telephone services، خدمات الهاتف الرديئة. too much garbage، قمامة كثيرة متجمعة في أنحاء المدينة. few sports facilities، خدمات رياضة عددها قليل. few libraries، مكتبات عامة قليلة العدد. and finally expensive housing، مساكن غالية الثمن. What are you going to do to solve these problems? These are sample answers and you can answer on your own. Okay? Finally, practice E is the foot of this own even page. Use the verb wish related to wishes، الأمنيات. Use the verb wish to complete the sentences. In some cases, more than one verb form can be correct. For example, your best friend is a wonderful person, but he or she talks too much. صديقك أو صديقتك رائعين، ولكنه أو لكنها يتحدث كثيرا جدا. What are you going to say expressing your wish that he didn't talk so much? So, it's done for you. I wish that my best friend didn't talk so much or wouldn't talk so much. Number one, your friend eats too much junk food and you think it's unhealthy. صديقك يتناول وجبات سريعة بكثرة وأنت تعتقد أن ذلك الأمر غير صحي. How could you advise him using wish? That's right. I wish. Now you can read the rest and to answer them on your own. Okay? And these are some of the workbook questions related to this lesson on your workbook pages 12 and 13. You can read them and answer, revising your answer with these model answers.
That's for now. Waiting for you the next lesson إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.